Horas medita saluhutna. Salam. Hami perhalado HKBP Jalan Lurah pasahat petabi matuhamuna. Selamat beribadah terlubi di hamuna tamu nami dohot nadi jabupe tapahohomma tapuka masuk perminggota marinde mahita sebuku edeta nomor 834 ayat sada dohot ayat tulu. Merhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadian atau palangit dohot tanoon, amin. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga na duhut-duhut ido saluhut hasangapen di jolma, nunga malos duhut-duhut i jala nunga ma rurus bunga-bunga nai alai na hoddo hatani Tuhani
rodi sa leleng ni leleng na. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatu ho tupal hanguluan. Haleluya. Martang yang mahita. Oleh Tuhan debata pergogo naso hatu dosa. Hodo nama kami jala hodo napa punguhon akan na pinilitmu. Tuhuriam na bediai. Mauliate marohanami ala nang di pasat ho kami tu anakmu. Asa ibana napunahami. Asi maroham sai pergugu imahami mangulahon nadidok ni hatam. Asa dumu kami dohot naung tolkhas tulabungmu. Sai patugu maha porsion nami. Sahat rodi ajal nami. Asa saat kami sugut tuhalalas ni roha nasumurung. Napi naradem diakan na makaholongi ho. Asa pujion nami ho di saleleng nilalengna. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapujima Tuhata Sabukede nomor 425 ayat 41 ayat 5. Tangion hamuma pati ni debata siap buku pangukapon. Biddu tolu ayat 11. Mangira ma auro. Tio mana diho unang adong na mabuat tupalmi ulangi selai. Mangira ma auro tio mana diho unang adong na mabuat tupalmi atong rak mangilugugu ma hita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulau na hubar tupatik mi. Amin. Kor wek pitu.
Tapuji ma Tuhatta, mari demehita sebuku edeta nomor 422 ayat 1 dohot ayat 2. Potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pergogo nasu hadus. Stopa nasa na abon. Paruhum natiko. Namakuhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosana. Akan naku ula kami. Marhita sian pangalau sion nami ni patiku.
Ima marhida sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Hamdi ale debata nami perdengan bahasa jala para siro hadoho alani anak niha holongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhut. Jala suruh mato di perbadia tu rohanami be. Asa tarabain kami mengului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat kami Tuhan uluan. Na sora sudah. Na pinar bagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringat tu hasesan di dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni na hudul siamun niha bangsa atong amon di dalam bijak. Di bahani tarbahan ibana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu debata marhide-hide ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida. Hasangapun madi debata na dibijang. Tapuji ma tuhatta marede mahita sa buku deta nomor 400 tolu ayat 2. Katangihon mahatani debata trupuk epistel di mingguan ujung tahun par Riau di mana tersurat di buku perjamita di 2 ayat sia sahat ayat 10 itu songonom mahatan luhut nai nunga wida uju diranapi rohakku saluhu pabahenan akka namasa di hasianganon uju sada jolma mengarajai donganna jolma mabahan ibana markina mago.
ala so tibu manginona pabahenan ni akana jahat ini dibahani gok roha di jolma manusia di bagasan mengulahun hajahaton. Alai indang tagamun sonang anggo halak parjahati. Jala indak tagamun panggajangon na ari-arina. Alai songon halinu do ibana. Ala so marhabiaran tu debata. Dibaheni hu papuji-puji lasni roka. Alana soadong nadubenggan di jomai salilim dihasiamanon. Ia somangan minum dohot merlasni roha. Ido na tinggal di ibana sian lonna salilim ari-ari nimunna. Akka na dilehun di debata tu ibana dihasianganon. Takas mahuida sadu jadi-jadian di debata. Naso terdudu di jolmai pabahenanna akka namasa diasianan. Nakpe maradu ngaluton rohan di jolmai madiori. Indang tagamu paksa. Tuksura peninna rohani halak na pistar leak bodoanna duri. Indang tagamu jupaksa. Ido sahat. Martua do akan aku mangihun kata ni debata jalan nausa. Amin. Kor inagur.
Tapujima tu hatta marede maita sebukit deta nomor 20 ayat 1 ayat. Tahatidakkun maha porsiakai songon nahi tindakkun digungat saha porsian sadok pertibion rakma kita matdok au porsia dibata jauh ido ama terus natu langit dohota au porsia di Yesus Kristus anak ido bata jahuba iman itu bukan si Maria nagi gabian santo di perbati andorang suhabu ido tu hatta na tumaon na berdua di pangumuman ni silat na mate terpajal do ibana di hau pinasi na tuat uban watu na mula mangulul di hari patulu na manaik kusu la budul kusiang amanai isi mai ibana pa imamulak suatu kanoon mengumi halak na mangulu dohot sama au persea di tondi perbadia jala adok sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot dihatai naman doh mulak mengulu doh sugut daging ngalak nang mate dohot di hanguluan nasora sudah amin. Kor lansia
Kabagima tikting dihita manapatak kaso tikting dihita di mingguan. Shalom jala horas madihita saluhutna. Songon na patak kasot titing dohot titing nanayang si pamasaon ni huriatta dohot nanayang masa dito nga tongan ni huriatta buhay mahujahami sa juloon taprati-ati homa kamanginang las buhay matabereng di slide narong di juloon. Ia guar ni minggutta sa darion ima minggu ujung tahun parhuriaon manang parningotan di akka naung modding. Songon topik minggu di pamonang debata hita marhite Jesus Kristus. Na parjolo 3.2 persembahan de las Pus dana pensiun. Pada hari ini Minggu 20 November 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan de las Pus untuk dana pensiun HKBP bulan November 2022. Persembahan tersebut diantar ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Yang namangihut tolu titik tolu persembahan aksi 1000. Pada hari ini Minggu 20 November 2022 adalah yang terakhir pengumpulan persembahan aksi 1000. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat yang sudah berpartisipasi dalam persembahan tersebut. Jumlah yang terkumpul sampai bulan Oktober 2022 sebesar 16.334.000 rupiah. Namangihut diakonia pemberitahuan 5 titik sada. Pemberkatan nikah manang warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Arnold Nicholas Hutajulu ST, putra dari Bapak Insinyur Osman R. Hutajulu, Ibu Loilita Boru Panggabean, yang beralamat di Komplek Fajar Raya A3 nomor 12 Jalan Jati Serut Cihanjuang Cimahi. Anggota HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk WEK 4. Dengan saudari Heida Sarah Boru Sihite SH, putri dari Bapak Dr. Herbert Sihite SPOG MK atau Ibu Dr. Gigi Dumiris Boru Sigalingging, yang beralamat di Jalan Sekapuas nomor 66 Medan. Anggota Jemaat Gereja HKBP Medan Sudirman, WEK Medan Baru 7. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 26 November 2022 di HKBP Bandung Riau Martadinata, Jalan RE Martadinata Bandung. Namangihut 5.2 Minggu ujung tahun parhuriaon manang parningotan di akka naung modding. Pada hari ini Minggu 20 November 2022 adalah akhir tahun gerejawi manang ujung tahun parhuriaon HKBP manang parningotan diakka na modding. Dalam ibadah minggu tersebut kita mengadakan acara memperingati jemaat yang sudah meninggal mulai tanggal 22 November 2021 sampai dengan 20 November 2022. Namangihut 5.3 Pesta Gotilon HKBP Jalan Lurah Cimahi 2022. Untuk mendukung program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi, maka pada hari Minggu 27 November 2022 gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2022 dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, ibadah. Hanya satu kali ibadah digabung dengan sekolah minggu masuk pukul 9.00 WIB. Yang berikut perayaan pesta. A. Pengumpulan persembahan dari jemaat atau sakti-sakti dari setiap WEK. Yang berikut tortor dari setiap kategorial. Yang berikut lelang antar pesanan, yaitu berupa yang pertama ayam napi nadar, ayam gota, ayam gule,
parsel buah. Harga lelang makanan sebesar Rp400.000 dan parsel Rp300.000. Lelang umum berupa yang pertama songket tumtuman dan ulos dan lain-lain. Target Pesta Gotilon tahun ini sebesar Rp300 juta akan dibagi dua untuk keperluan huria dan pembangunan. Karena itu gereja kita mematok persembahan Pesta Gotilon atau sakti-sakti wek minimal sebesar Rp300.000 per kakak, dan boleh ditambah dengan membawa silua dari keluarga yang akan diantarkan ke altar gereja setelah persembahan yang kedua. Dimohon nanti habis pembacaan wartaon upasa tamen no partikian tu ketua panitia Pesta Gotilon. Nah berikut 5.4 Gladi Natal Sekolah Minggu. Gladi Natal Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 20 November 2022 waktu pukul 12.00 sampai dengan 14.00 WIB, yaitu kelas A, B, dan C. Sehubungan dengan itu, kelas A, B, dan C supaya datang pada hari Minggu ini pukul 11 WIB di gedung Sekolah Minggu, dan kelas PGTK ibadah seperti biasa pukul 7.30 WIB. Yang berikut 5.5 sumbangan Pesta Gotilon. Dalam rangka perayaan Pesta Gotilon Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi pada hari Minggu 27 November 2022 atas nama keluarga NN dari WEK 1 memberikan ucapan syukur berupa 139 sak semen untuk pembangunan gedung sarana gereja kita. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati keluarga tersebut. Yang berikut 5.6 pemasangan pohon Natal Pajong Jokon Gaba-Gaba. Pada hari Jumat tanggal 25 November 2022 pukul 09 WIB kita akan memasang pohon Natal Manang Pajong Jokon Gaba-Gaba sekaligus membersihkan ruangan gereja. Untuk itu dimohon semua panitia Natal dan perhalado untuk dapat hadir dalam kegiatan tersebut. Nah berikut 5.7 latihan kor Natal Paroma. Pada hari ini Minggu 20 November 2022 setelah kebaktian siang akan diadakan latihan kor bersama Natal Paroma. Dimohon kepada kaum ama dan ina untuk mengikuti latihan tersebut. Nah berikut 5.8 pemesanan buku. Gereja kita akan memesan buku yaitu Ipola, Pajonok, Mendekat ataupun Jamita, Almanak dan kalender tahun 2023 bagi jemaat yang ingin memesan Pajonok ataupun Mendekat supaya menghubungi Sintua Wek masing-masing paling lambat tanggal 27 November 2022. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriata horas madihita salukna. Shalom. Pinasahat matikion tu ketua panitia tahun Pesta Gotilon. Tempat dan waktu kami persilakan. Salam. Mau latih purjolo tuamang pendeta sulangsoni sude hamuna amang parahadonami. Nama leotiki dihami songok ketua manang panitia Pesta Gotilon na naik tapamasa di tanggal 27. Mau latih dihamu sude ruas nihurianami yang sangat kami cintai. Horas marita saluna. Puji Tuhan. Jadi bidok na tua-tua lebat aong pinay mana atau adong niaduna. Molo kita songo di pesta songo di gereja Tejala Luraon on nama hurasa ruasnya KBB na paling terakhir melakukan Pesta Gotilon. Akahurian asing ngabe sudiate. Alay songo senaking ba lebat aong pinay mana atau adong niaduna. Kebetulan kita juga disibukkan dengan pembangunan gereja kita. Jadi sama Pesta Gotilonon memang ini adalah tradisi
dari suku Batak yang bisa diterima dan dilestarikan oleh Kuria Batak Kristen Protestan. Ini adalah asli tradisi orang Batak, gotilon, manggotil. Kalau dulu saya lihat dan saya alami sebelum ada sabit dulu, ya, padi itu dipetik seperti dipetik kan gitu, digotil lah istilahnya. Nah, dan setiap yang didapatkan dari ladang atau dari sawah pada pesta gotilon di kampung itu yang diantar ke gereja. Nah, sekarang sudah lebih sederhana, bisa dirupiahkan atau bisa juga didolarkan. Kalau dulu apa yang dapatnya itu yang diberikan, disor kubuat Tuhan, artinya itu langsung dibawa. Jadi pesta gotilon kita ini adalah rasa syukur kita atas berkat-berkat Tuhan yang kita terima. Saya ulangi, adalah rasa syukur atau ucapan syukur kita kepada Tuhan yang sudah memberikan berkat-berkat kepada kita. Salah satu berkat-berkat yang jelas-jelas kita terima adalah kita bisa lolos dari ganasnya COVID-19. Itu berkat yang paling besar. Jadi mulai kata kami dot amang pendeta, ai mate ngalolos mau lihatin ya Tuhan ngalolos be sian COVID-19 alai buama bayi numpang leon hati ai usaha be tong dosusan wae. Mulai berdiskusi kami merhata geleng do pendeta akasi ulah nutup pe naeng gudang ngangkat tangan. Alai pos marwata. Nah paling belega, yang paling besar berkat yang kita terima adalah kita masih bisa bernapas saat ini. Karena kebetulan saya dari kesehatan, saya ngerti, saya tahu bagaimana ganasnya COVID-19 yang memakan cukup banyak korban. Tapi dengan berkat Tuhan, kita bisa lolos dan bisa menikmati sampai saat ini. Ima songo sada berkat na tajalo siat tuhatai. Ima sebagai songon pengantar tu kita amang dota muinang. Roma amang pendeta marpesta gotilo mahita amang dokter tahun 20 tanggal 20 on. Terus buah amang hasuloron nami. Baik keboy atong dapat anon 300 juta bersih. 300 juta bersih. Asaong tuhuriata dot membangun gereja tahun. Saya juga gak kaget 300 juta dalam keadaan saat ini baru benar teman. Saya coba hujuk payak kadongan. Mungkin bukan ilustrasi tapi nyata ini. Kalau Jokowi membuat ilustrasi kemarin adalah antara pilot dengan kopilot. Ilustrasi di kita di sini yang saya alami di lapangan antara orang Naposo dengan orang tua. Hujupai makan apa sih? Songono ba pembangunan pesta kotila songonon. Ai waduh bae namang dokter. Naposo dope hami. Gudang dope si sariron nami dan nami kasih kola dope. Akan itu tuima. Akasih nersion ini mencupai hamu. Nah, betul. Bodoh dapat logika alasan. Hujupai maka tua nami akasih senior. Ay songonon dengan marpesta ita garizata songonon. Ay odo man dokter, nggak sudah gugu behami. Nggak sudah gugu, sunarong be. Akan apa soima, tu apa soima. Udah koma tu pendeta. Ay diro posisi nami sonari son. Supaya hami apa soi? Alasan na den kado. Tidak boleh diterima. Supaya hami akan itu tuan nami, alasan na pe den kado boleh diterima. Roma amang pendeta. Pos marham dokter, tu paru sudi. Jadi adong dari leon amang pendetai ayat. Om maju baca ayat oninna. Buru ta baca di sini. 2 Korintus sia ayat 7. Jadi hu baca hurenukun mau hu baca hurenukun gabiang mah keyakinan diau. Ini pasti 300 juta target pasti dapat. Bahkan keyakinan dia sonari bisa terlampaui.
bisa terlampaui. 2 Korintus sia ayat itu. Nakpe hira satai biate hira namar sidelia kita nak kiningan anak posro pe hami. Godang si yahon. Ai dia be ngasuda go hami ngaba tua. Sedia be nakpe hira nadong hata marwar dong kuti hira mengelak alai hatari Tuhani dan ngolo murka pe Tuhani. Tuhan itu tidak mau marah, maha pemurah. Saja sama 2 Korintus sia ayat itu songon nambai dok. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya. Bersedia nih bui. Sedia naik kelas. Jangan dengan sedih hati. Jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Dongulu Tuhan nih, anggotan terpaksa doa tuh mau undang coba mungkin ini dor kan? Ya terima artinya kalimat naon. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Saya baca lagi, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Oma ayaton dari Leon among pendeta Papas Rohanami panitia jala huidahami perkembangan nasonari sangat mengembirakan. Bahasa udok songoni target dari pesan lelang atau parsel-parsel yang setiap week, semua week kita target kami ada 50 juta. Baru dari sakti-sakti target dari panitia dari semua week, ada 9 week kita 100 juta. Tapi terakhir saya baca dari 1 week juga udah ada hampir 25 sampai 30 juta. Dari 1 week. Padahal dari 9 week target kita cuma 100. Nah kalau nanti masih ada waktu untuk berlomba-lomba memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Nah kalau itu nanti bisa melebihi target, nanti target kita dilelang pesta umum 150 juta. Mungkin nanti kita tidak terlalu berat lagi pada pesta umumnya. Kalau target yang 100 juta saksi sakti dan 50 juta lelang pesanan sudah tercapai. Jadi nak pesongoni amu amang inang baru dong nak kuate meriah do tabain acara tenon hari mingguan. Kita dihibur oleh trio, dihibur dengan sound system yang lengkap. Manor terdo ita sudian non setiap week mau buat satik-satina, mau buat siluana, dan kami juga menyiapkan konsumsi untuk 750 orang. 750 orang dengan estimasi 550 untuk orang dewasa, 200 untuk anak-anak. Jadi tabuan mak kagelek teh sudi. Asarap namana pun pesta kotilon marulo polo malas roha. Tabuan mak aka yana kota. Molaong aka yana kota de paratua bodoh telepon otak. Ya kan? Enggak sudah go wamang. Roma jo asal madungane onon eta beha itu juk pendeta ya onon manglelangon. Asa buih makup ya, buih ditong, iya kan? Asalam ramen non ulot teh, ate. Jadi baru naking ngadi pasatu ida di tikting, sada sehali kebaktian do hita mangan non hari mingguan, amang inang. Jadi sehali kebaktian, habis kebaktian non langsung ke acara perayaan Gotilon. Jadi tersongonima naboi hupaturah kami, arong dope waktu saminggu nae. Mudah-mudahan songonadok ni surat ni Korintusian non dapat nami dengan sukacita mahita memberikan kepada Tuhan. Amin. Moliate mari kita seluhuna. Amin. Horas. Perningotan nina moding tapuji matuhatta marende mahita sabuk kedeta nomor 374 ayat 3 dohot ayat 5.
hamuna akka dongan saha porsiaw. Nunga sahat hita tuminggu ujuk tahun parhuriaon. Dipayot do hita pabuan nalaw marujung do sadok ngoluta di portibion. Aidang adong nahot dison. Di bagasan minggu ujuk tahun parhuriaw non, tamado ingotota akka dongata nang jumolo moding di bagasan na sa taon parhuriaw non. Dada asa marsak jala tumatangis hita ubayin taingot na sida nang jumolo modingin. Alay asala makilalahod do pabuwa parsatokina do ngoluta di portibion. Naikoborhat do hita muse manopot akan abadiyai diinganan na pinarade ni Jesus tuhatay. Atong tabige majulo guar ni akadungata naung jumolo moding di bagasan na sa tabulo no. Naparjolo Junior Togator sahalak ama moding tanggal 10 Desember 2020 sadang umur 64 tahun uek onom napaduahon metin boru simamora sahalak ina moding tanggal 10 Desember 2020 sada umur 57 tahun uek onom patoluhon Daniel Jetro tua munte sahalak naposo moding 27 Desember 2020 sada umur 20 tahun wek siang napaupaton Jentar Gultum sahalak ama moding 12 Januari 2022 umur 64 tahun wek siang palimahon dos ria boru silitong sahalak ina moding tanggal 4 bulan 4 2022 tahun umur 87 tahun wek 2 paunopon Elprida minta pergaulan boru manurung sahalak ina moding 10 bulan 7 2022 umur 62 tahun
wek walu. Papituhon wiliater aruah. Sahalak ama moding 22 bulan pitu 2022 umur 70 sia tahun wek 2 pawaluhon repina boru lubapea sahalak ina moding 22 bulan pitu 2022 umur 87 wek tolu pasiahon Nurhaida boru Silitonga sahalak ina moding 20 tolu bulan pitu 2022 umur 65 tahun wek opat nomor 10 Roni Tambunan sahalak ama moding 15 Agustus 2022 umur 51 tahun wek tolu 10 sada Tigor Lubis sahalak naposo moding tanggal 12 Oktober 2022 umur 50 tahun wek pitu 12 Tiamin Herdiana boru siahaan sahalak ina moding tanggal 30 Oktober 2022 umur 77 tahun wek pitu naparpudi 10 tolu resembet bewarli manurung sahalak ama umur tanggal moding tanggal 5 bulan 10 sada 2022 umur 70 tahun wek onom torop dina moding di huriat tanah sataunon 10 tolu halak 5 Mei ama onom Mei ina 2 halak naposo nunga tabege goar-goar ni akan naung moding manipat nasa taon parhuriaunon atok tamado ingutota aka pabahenan ni nasida akan adinggani taganti ngoluna bahen sorminan na arga dihita los tapangido magogo sian tuhatai asala margogo hita mangulahon hatana saleleng mangolu hita asa unang
marisuang sabing tiki na pinasahat ni debata tuhita molo diudut ibana dope hosata saat rodi tikion atau martangiang be mahita di bagasa rohata laos jong mahita dengan atta jong mahita. Mari kita bersaat teduh sejenak. Amen. Tadehon bukwede tulu 4 pitu sada 4. Atong tapujima debata ala di parade dihita inganan na sonang na adul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasyanganon inganan nahot rodi saleleng ni leleng na ala niing taparhatopot ma di bagasan rohata padohan ni Apostel Paulus namaddo ay Kristus do hangoluwa diyaw jala laba ng hamatian. Amin. Hudul mahita marede mahita sian buku ede 240 ayat sada Puhut mahita papungu belean. Satu
ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati doot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marihita saluhut na. Nang songoni ama nami ina nami na maddohoti live streaming di baga sa Tikion. Upasa tami matuha muna manginang selamat hari Minggu ma di hamuna saluhut na. Ia nagabe jamita di parminggota sadarion tersurat do di 1 Korintus 15 ayat 50 1 ayat 58. 1 Korintus 15 ayat 50 1 ayat 50. Hucahahon matuhita songonon. Odo nahudok disi ale akadungan daktar bay sibuk dohot mudar manean harajau ni debata. Jaladang tartean na olo busuki hatok tongoni. Hahumiodo nahudokon Tuhamu. Dang na saluhut hita moding. Alay saluhut do hita paubaon na. Topudo di bagasan sakido mata. Di pakuling ni sarune na parpudii. Ay makuling ma sarune. Gabehehe ma akka naong matei tuhatok tongon. Laos paubaon na maanggo hita. Ay ikon hatok tongod do manuluk naulo busukon. Jala hangungolu na manok tong do manuluk naulo mateon. Alay dung disoluk hatok tongoni na olo busukon. Jala disoluk hangungolu na manok tongi na olo mateon. Di sima jupang hata na tarsurati sudehi tamadokon nunga tarbodot hamatean nunga soluk hamagoan sudehi ayat 55. Jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorok mi alai dosa do sorok di hamatean jalapate kido gogo ni dosai alay marhite na pamonang hita marhite Tuhan ta Jesus Kristus 15 sude on pe hamu akadongaku na hinaholongan marsi hohot jala somubauba mahabu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani adi boto hamudo dang magopo longan sian Tuhani olat ni ido anggo sahatna. Hamuna akadongan sahaporsiao di bagasan guari Tuhan ta Jesus Kristus songon topik ni mingguta sadarion di pamonang debatado hita marhite Jesus Kristus. Huriani Tuhata sadarion bongot mahita tu minggu ujung tahun perhuriaon. Jalalas tapapuk do di bagasan minggu ujung tahun perhuriaonon. Ima parningotan di aka dongata. Naung jumolo moding. Naung jumolo moding. Di aka huria-huria haroan ni akka misionaris nama buan barita nauli tu tano batak na jolo di guarido mingguon minggu hangoluan si saleleng ni leleng na. Anggo sejarah di minggu parningotan ni akka namoding. Sa sitong na ahado sejarah
Ubana di patupa perningotan di akka namoding di tonga-tonga ni Huria HKBP. Sasitong na namarbocir doi sian Huria na adong di Jerman na memang namarningot donasida di akka soldado Jerman namate marporang mangalo Napoleon Bonaparte ima di tahun 1810 satu tahun 1815. Laos ditotopon hati-hai Kaisar Frederick Wilhelm napatoluhon ia parningotan namoding di pamasamaing di minggu parpudi adorang so at pen na parjulo. Odo sa sitong na latar belakang kapan sih sebetulnya ujuk tahun parhuriau ni di patupa di HKBP. Jalasan dia do tradisi ujung tahun parhuriau non ubay na di patupa on di Huria HKBP. Jala taboto manakningan bahwa asal usul daripada minggu parningotan di akana modingon imana marbocir doon ala marningot dona jolo Huria na adong di Jerman ima akka soldado di nasida na marporang mangalo Napoleon Bonaparte di tahun 1810 1815. Sianon ma di ain tu Huria na binuan ni misionaris na parjolo ima bawa parningotanin akadongatan na modingon ditotopon Kaisar Frederick Wilhelm Tolumaon di tonga-tonga ni pemerintahan Jerman hati-hai laos di ain maon sian Huria nadong di Jerman jala laos di buan maon tu Huria ta HKBP. Hamunak kadongan molo bagas do taatusi lapatan ni minggu ujuk tahun parhuriau non. Tarlumobi may nang di akka sejarah na dadaholan laho marningot hamatiani ban nagabe marpungu hita di bagasan sadarion. Alay amang do tamuna kainang ubidak siani dope ubay na di patupa minggu ujung tahun parhuriau non ala di minggu ujung tahun parhuriau non di sosodo tuhita laho makala son ngolu saleleng ni leleng na di bagasan debata tu akajolma na marhaposan tu ibana. Ido gabe dilapatima minggu ujuk tahun parhuriau non di bagasan dua pangatusion ahama na parjolo ima parmingguan di akka nang moding ima alala suhud dohita mamestahon ngolu na manoktongi ima hangoluan na saleleng ni leleng. Jadi segala nakiningan nang pet taparingati akadongatan ng jumolo modingi di balik ni imuseng tapes tahod do di bagasan tikion amang do tamu nakainang ima ngolu na manoktong ima hangoluan na saleleng ni leleng na alanido hamunak kadongan sa porsyaon molo tasulikiti nakiningan di turpukta sada Korintus 15
ayat 50, 1 ayat 50 Taboto do amang do tamunak kainang sejarah di Huria Korintus ya. Ia Huria Korintus, ia Huria nai baru jongjong doon di sada kota pelabuhan na margoar Korintus. Jala maragam do pangisini Huria Korintuson manang luat Korintuson. Ima ala kota pelabuhan doon. Jadi marlaurodo nang akka home nang akka jolma tuluat Korintuson. Jala adong di hati hai filsafat yang sangat maju di luat Korintuson. Ima filsafat Yunani. Nagabe ojahan pamikirion di tonga-tonga ni nasida. Laos filsafat Yunani odo nagabe di hangoluhon Huria na adong di Korintus. Ahado horoa pangajarion di filsafat Yunanion hati hai ima saada pangajarion sian filsafat Yunani hati hai ima taringot tu hamatean. Menurut filsafat Yunani, menurut pandangan, menurut pangatusion filsafat Yunani hati hai, ia hamatean ido nagabe ujung ni saluhot dang adong haheheon molonunga tartanom daging i. Memang debat mendebat do pendapat on di hati hai imana di taringot tu hamateon jala adong ma di tonga-tongani na sida perselisihan adong ma di tonga-tongani huriai debat mendebat ala marhitei godang do memang na gabe terpengaruh hinorhon ni filsafat manang pangajarion ni filsafat Junanion taringot tu hamatean. Aido tutu molonu ngamate ba mate ma torus. Aido tutu ba molonu ngamate dagigi ba mate ma saleleng ni leleng. Alanido hamunak kadongan di counter Apostel Paulus ma pangatusion ni filsafat Junanion taringot tu hamatean in. Di bagasan pangatusion satu pangatusion tadi bagasan tikyon bahwa memang todo mate anggo daging. Alay tutu moloho sat taon baborhat mai tu na manopasa. Alani ido hamunak kadongan didokon Apostel Paulus ma songon ojahan di jamita di bagasa tikyon arong manang na piga-piga hal naboy pahusor-husorota di jamita di bagasan sadarion na parjolo di dokon Apostel Paulus do Kristus ido na parjolo hehe sian namate. Jalamolo tabereng di ayat 50 didokdo daktar bahen sibuk dohot mudar manean harajaon di debata jaladang tartean naolo busuki hatok tongoning molo porsia dohita di Kristus porsia hita nahe hedo ibana jaladang hea tartean Kristusi naolo ibana jaladang tartian Kristusi tunaolo busuk manang hamateani ditadik kon ibana do udeanay. Jala ido bana dipatik kosmuseng di ayat 54 i. Sude majolo hitamang do tamunak kainang majaha ayat 54 i. Imanak kiningan natar surat di sada Korintus 15 ayat 54 i. Ahado di dokod disi.
alai dung disoluk hatok tongoni iya. Itu banyak keningan didokko di ayat 54 dung disoluk hatot tongoni naolo busuki jala disoluk hangongolu na manok tongi naolo matei disima jupang hatana tarsurat nunga tarbodut hamatean nunga soluk hatok tongon. Lapatana hamuna akamang do tamuna kainang bahwa memang Kristus sudah mati. Tetapi pada hari yang ketiga dia bangkit dan dia manadikon kuburan jalahehe ibana di ari patuluhoni. Jalalas disodo hamonangatta. Disodo kemenangan ni aka naporsiai. Jalalasido ubay nagabe songon sada pesta doon dihita di akka na porsea di bagasatikion ala memang tabotodo bahwa molo tung borhat pe akka dongata naung jumolo modding i daging do gabe olo busuk alai anggoto dina mangoludo jala borhat to dinai tu na manopa ibana. Itu nak kiningan di konter si Paulus filsafat ni halak Junani ini. Jala diajar hon ibana ma oh tidak bagi Kristen memang tohodo anggo dagingon laum busuk doon haduan alai memang anggoto di borhat doi manadikon portibion jala sahat ma ibana jala di borhat ma ibana tu namano pasa. Hamuna kadongan saha porsiam di bagasan guarituata Yesus Kristus. Molo tajahaon penakingan akka goar-goar ni dongat tanong jumolo mo dingi. Adalah ho mangaruk kari sidangolo ni keluarga namo dingi hita. Dada nama dokon na lebi ukebat hita sian naparjului. Alai molo tu penakiningan tajaha akka goar-goar ni dongata nang jumolo modingi nang dohonon na disi bahwa turpukon paboahon tuhita bahwa pajupang dohita museng dohot nasida di hangoluan nasora sudah. Ido banak nakiningan taidehon majolo museng amang dohot tamu nakinang buku ede natar surat di tolu opak pitu halaman onomi. Halaman onom saya masih paidajo saya masih paida taideho jo sahalinai saya masih paidan buku ende 347 tolong dulu singer dengan pemusik buku ede tolu opat pitu ede tanah keningan taideho jo sahalinai. Kadehon dengan penghayatan. Say masih paida ado na porseai usahat belakana Hasona
sa Prusiang ti bagasan guarito at Jesus Kristus. Tutulungod do rohata. Lungod do tahilala ala marsirang mahita siyan akka nataholongi dot siyan akka ali-alitai. Alayamang do tamunakain ikon hapor siyaot tado arong do haheheon dibalik daripada ni akka namoding. Dibalik ni akka naong matei arong do haheheon. Jala akadongan marsinod dang mahita. Jala tayot maakadongata naong jumolo modingin. Asagabi boy hita museng partohap di banua kitchangi. Napaduahon hamunak kadongan sa porsyaon nanaing dohonon ni turpukot di hita ima. Ternyata paubaon di debatado hita ditikina. Songo dia do hita dung hehe museng sian hamateani. Songon buhita sinuay ngodo. Molo taguar na kiningan tentang kebangkitan. Kayak mana ya sebetulnya kedagingan kita ini. Songon ulit tao dope haduan. Manang na songon hagan tengot tao dope ati akamang do tamu na kenang haduan. Manang na kecantikat songon kecantikat tao dope haduan molo tataringoti taringot tu hayeon. Allah memang nakiningan di ayat 52 di dokodo paubaon nado hita. Jala memang di Pilipitolu ayat 20 sada di dokodo di si paubaon nado dagik tanah leaon gabe docon daging na nasangapi hobar tu hagogon nai ai tarpatuduk hosado saluhut tu ibana. Imana kiningan natar surat di Pilipitolu ayat 20 sada. Paubaon na do hita hobar tu hamuliaw ni pamatang ni Jesus. Totudang dosbe anggo rumang ni pardagingot tadung di pahehe hita sogot sian hamatehani. Bohini hamuliaw ni Jehovah nama. Marsinodang siak hita alanunga salpu anggo naburuki anggo narobiin. Alani hamunak kadungan. Unang marnalo jahita mabahen akka nadenggan. Unang marnalo jahita mabahen nadenggan saleleng hita di Portibion ala hasangapon ni debatadui sia debatadui jalai kotua puan nadui. Kita tadi sudah mendengarkan apa yang dikatakan oleh Amang Aruan, ya, ketua pesta Gotilon. Memang ditarengoti donak kiningan disi bahwa selama 2 tahun terakhir ini dangadong nabuhi taula. Alani faktor COVID. Nabuhi si bahenota. Alai ala di loas debatado pehita 1 tahun 2022 on. Jala memang nakiningan tapaubuk doi. Marhite ayat 50 walui. Sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani ay di boto hamudo tang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Ketika kita akan memperingati akhir tahun gerejawi ini, di leo Tuhani dope kesempatan tuhita mangolu. Di leo Tuhani do petuhita kesempatan mabain akan adenggan.
Terlumobi ma di hari Minggu naroon. Mari amang inang marloba-loba mahita mabain akan adenggan tuhuria HKBP Cimahi Jalalura naong tinobus ni debata marhite mudarna nabadiai. Marloba-loba mahita mabain aka nauli nadenggan. Ala memang buasa tadokon songoni molotung mangalip behita di bagasan hari Minggu memberi bukan karena kita berlebih-lebihan, oh bukan. Sadia mana tadapoti maribakon pasu-pasu di debata. Alai molo mangalip behita tu debata memberi dalam arti nanaeng pajong-jongot tado, nanaeng habauron ni pasu-pasu do hita tuhuria. Pasu-pasu hita nang tu akka dongata, pasu-pasu hita nang tu akka lingkungata. Dakola si jalo pasu-pasu hita. Banyak dari kalangan Kristen yang tidak sadar bahwa sesungguhnya hidupnya berkelimpahan, tetapi ketika kita menaringoti taringot tu akka gotilon dang ukap rohana, dang didokon ibana di bagasa rohana, iya ya saya sudah memetik, iya ya saya sudah memanen, iya ya saya sudah mendapatkan kelimpahan dari Tuhan selama kurang lebih 2 tahun ini. Apa sih salahnya saya memberi kepada Tuhan? Ingat amang inang, memberi bukan karena kita berlebih-lebihan. Tetapi ketika kita memberi marhite namar pesta gotilon hita, ala memang hapa patar di debatado bohita, hapa patar di debatado nang rohatta, hapa patar di debatado nang langkah-langkahta di tonga-tonga ni portibion asagabe godang akajolma na porsea marhite akka ulaota, marhite akka sibahenota, marhite akka hadiriota. Alani amang dota muna kainang sering dota biki andorang di pasahat Tuhani do petuhita akka naulina denggan bican dileot Tuhani tuhita ulama akka nadenggan. Ulama akka nadenggan. Bohama hita pasonang rohani dongata. Ulahon mai. Unang tabay jut ni rohani dongata. Unang gabi terpojok hita. Hinorhon ni akka naso di halomo dongata hita. Tetapi bagaimana hidup kita ini menjadi berkat bagi orang. Unang gabe si hata kita alaita ulama ulaun nadinggan ala taboto do dak taboto do amang do tamuna kainang dak taboto sadi hari hita manadikon portibion. Karena itu jojo do tabige hata istilah Latin memento mori, ingot ari hamamatem. Ingatlah akan hari kematianmu. Ketika Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita untuk hidup di tengah-tengah dunia ini. Bain akka nadinggan. Alaikon sian hapor siaon. Unang sian jutni roha. Unang tapasahat amang dota muna kainang. Sakti-sakti nai alai mersui-sui bohita meradopon parhaladui. Nggak ada artinya itu. Alai tak nina taleoni tadokon ma mauliate tu debata odope Tuhan naboi hupasahat gotilokku di tahun 2022 on. Alai Papos rohaku Tuhan di tahun 2023 yang akan datang. Hidupku berkelimpahan. Amin. Hidupku berkemakmuran. Amin. Hidupku akan mendapatkan berkat
berkat yang berlimpah ruah. Amin. Iya, ikonido hapur siauta ditikin yang merpesta mahita di tahun di bagasan Gotilo 2022. Amin, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gicang, mole atema di pasa rohanami tuho di bagasan partikyanon, nung nga hubege hami hatam na badiyay, na mangodolhon tuhami, bahwa ternyata ali Tuhan dang hamatiani ujung ni ngolu nami alay adong do di palo mehoko hangoluan na manoptong ima marhite Kristus Jesus. Besan dileokodo petik kitu hami unang marnalu jahami mabain akka nadenggan. Ido nagabi odolan ni jamita di bagasan tikyon. Ali Tuhan martangyang mahami tutu di bagasan partikyanon akka dongan nami natongon kurang hipas pamatangnya. Ima inang nyonya pangaribuan Dr. Swerlina boru sitopul, nyonya sidabutar boru manurung, amang Jesi tinjak boru gultom, inang situade boru siahaan, Kristo hutasoit, nyonya aritonang boru manalu, nasida ali Tuhan na hurang sehat di bagasan pamatangna. Alani ali Tuhan to akadongan nami natongon di bagasan perawatan manang na di bagasan pemulihan pe tuho mau pasat tami saluhut nasida. Songoni ali Tuhan nang ruas ni huriam naeng marumah tangga ima Arnold Nicholas Hutajulu dohot Heidi Sarah Borusihite nanang terpasu-pasu manasida di tanggal 26 November 2022. Pasu-pasu male Tuhan sakap ni nasida. Pasu-pasu ma rencana ni nasida. Jala pasu gabe mangido hami tuhole Tuhan gabe ripe sitiruon manasida di jolonami tarlubobi di hadapanmu nabadieng. Songoni male Tuhan pesta gotilon naneng hupatu pahami dari minggu naneng roon. Ale Tuhan mangido mahami do gomos asa marlomba-lomba aka ruas di huriam nang parhala do ni huriam mabain aka nauli nadenggan di tonga-tonga ni huriam haka BP Cimahi jala luraon. Alani mangido hami do gomos asa ukapomu rohani aka ruas ni huriam madoho ti pesta Gotilo di hari mingguon masuk pukul sia sebagai ungkapan syukur nami doi ali Tuhan ima marhite pesta panen di bagasan nasa tabolonon jala hulio kami mai tua adopanmu nabadiai alani di bagasan pesta Gotilo ni pesta las ni roha doi ali Tuhan dang gabe pesta na mabay kaci ni rohanami. Alay gabi pesta olop-olop may di tao 2022 on. Ala nunga ali Tuhan di padauho hami di paluaho ngolu nami sian COVID. Ido na huhalas so kami di tao 2022 on sekaligus maon sebagai pesta Gotilon dohot pembangunan ni huriam HKBP Cimahi Jalalura. Soaksoni do tutu ali Tuhan akka ruas di huriam naung manupahi saluhut na marhite pelean di hari Minggu manang pelean pertangyangan petutu ali Tuhan manang pelean bulanan petutu ali Tuhan manang persembahan syukur petutu ali Tuhan manang pesta pelean tu pembangunan pe ali Tuhan persepuluhan dohot aka pelean na asing naung ditupaki ruas di huriam lehon matuna sida berkat yang berlimpah ruah ali Tuhan
asa toktong hami mga leon di bagasalas ni roha. Jala huboto hami ale Tuhan madok mauliate tu adupanmu nabadiay. Ale Tuhan di bagasa tikyon martangiang dohami ng akaruas ni Huriam na marulang tahun di bagasan Minggu 21-26 November 2022. Adong ale Tuhan 20 sia halak songoni na memperingati hari ulang tahun pernikahan ale Tuhan mulai tanggal 20 sa 26 November adong tolu keluarga asi maruham ale Tuhan tabay gajang ni umur dina sida leo silas ni roha di akaruas ni Huriam na marulang tahun jalal di leo ale Tuhan damai sejahtera tina memperingati ulang tahun pernikahan tu akaruas ni Huriam na marulang tahun pernikahan na sida jala damem na sumurungima na mabongoti batra rumah tanggani na sida asa toktong se iya sekata akaruas ni Huriam di bagasan tikyon atong ali Tuhan di bagasan obasonpe hutangnya ko kami masalhut ruas ni Huriam di dia penasida maringanan manang na marhite live streaming manang nahami na madohoti kebaktia di bagasa tikyon pasu-pasu mahami ali Tuhan di bagasa Yesus Kristus martanya kami Tuho amin. Laos tapapunguma peleata tujolo ima pelean tulas pus marhite na maredde hita buku ede 250 sada ayat sada.
Jongjong mahita saluhutna di surga mana mabudi dope tatangyakon ma peliata tu ado pani debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, horo haroruan ni saluhut silelo na ringgan dot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni selolan mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saleleng nileleng na huingot hami sadarion akan amaten siak kami nang pajoloho tulabungmu di hodo anak kicu ni Banua Gijang jala diukap hodoi di akan mga sahun Tuhan Yesus Kristus narukado rohanami sadarion marningot ajal nami doho dihaheon di daging di ari sogut mauliate marohanami tuho ala ditubuho ko hami tu pakirimon na mangulu gabe partohap hami dihanguluan na sorasuda dada nama dele hami di ari parningo tanon alay na malungod do hami di sabulo ni toddi nami nung atorop dongan nami naong nialapmu tao si paingot do ujung nilakan ni nasi dari hami bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be. Say sungguli marohanami mabahen tiruan na denggan di akapinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akanamatean asaunang mga dungi jalamadele na sida. Say taiti marohani na sida mamereng dopak gijang. Say leot todim tuhami asa takas di hati dakon tuhami naung dohot hami anakmu jala panean di artana di Banua Gijang say padaw maganggu ni roha siya kami asahot haporsyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului adora kubolus hami rura linggoman ni hamateani molohomur mata nami be ukka mamata ni roha nami asa takas di dadalan tuhasonangani molo halang dila nami so binoto be makuling pargogoy mahami marhite-hite todimi asa tarjoho kami ale amang sa hatutanganmu matodiko sa ipatiur hiyan roha nami asa hobas lakka nami jalasonak kami lao
mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliaman amin adi banua gijang. Sai pinurbadia magwarmu, sai Roma harajaanmu, sai saut malomoni roham di banua tongon, sona di banua gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu maha pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasauron ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, Shalom Madihita Saluna.